Kungcwatyiwe namhlanje amalungu amathathu osapho olunye kwilali yaseMpoza kuTsolo eMpuma Koloni. The President-elect will be sworn in by the Chief Justice of the Republic of South Africa, Justice Raymond Zondo. Uza kubekwa ngokusesikweni ngoLwesithathu umongameli onyuliweyo uMnumzana Cyril Ramaphosa kwizakhiwo zomdibaniso ePitoli. Sinamkele kwiindaba zethu ngokuhlwanja ndihamba indodwa ndihamba noPhumza Sekhumba noyitoliki yolwimi lezandla Bhotani Mzontsundu. Abantwana bakamama unokhemesti notata uJoncedo bathi zihlala ziphezulu izibilini emva kokudutyulwa kwabazali babo ndawoninye namanye amalungu osapho amahlanu. Isithandathu sadutyulwa ngeentsuku ezimbini ezilandelelanayo kwiveki ezimbini ezigqithileyo kwilali yaseMpoza kuTsolo eMpuma Koloni. Ngelixa ke elinye ilungu losapho uBusisiwe Ncedo obe-22 eminyaka udutyulelwe eKapa ekhaya elitsha kwiveki ephelileyo ekunye nabahlobo bakhe abathathu. Namhlanje angcwatywe ngaxeshanye amalungu osapho lwakaNcedo ngelixa uBusisiwe ongumzukulwana eza kubekwa kwikhaya lakhe lokugqibela ngomhla wama-29 kule nyanga. Ukanti isizathu solu hlaselo asikaziwa. Untsiki Noyiya uyanaba. Umngcelele wokufika kweenqwelo ezithwele imizimba emithandathu yamalungu osapho lwakaNcedo iphelekwe ngamapolisa uqinisekisa ukhuseleko ngale mini yesingcwabo. Ibe ngumbono obangele izijwili kumalungu osapho aquka intombi kamama notata uNcedo. uMafungwashe ngoku uthi boyikisela ubomi babo. Akho nto sikrokrelayo ngoku sifikayo. Kodwa usista wam ngoku gqiba ufumana i-call izayobe rongo kakhulu. Embuza uba ungubani izasuke pha emadlakeni. Nangoku beseKapa bekhona ii-calls zazifumanayo esingaziqondiyo. Soyika ke kwegqiba udutyula abazali bethu saye sahamba nje besipha eKapa sabaleka besingasalala endlini besihamba besibaleka siyozifihla. Bathi abantu abebekhona apha ngolo xesha ukufika kwabo abantu bebefike omnye wenxibe impahla zamapolisa omnye ebhunxe inkumba ePara Club. So wafika babeza uTromncaba ngaphakathi endlini babiza umakhelwane Ncedo mangavela xa ivela bafika babuza bangabazibiza bamezithile xa engaphendule njalo babambetha ngegane bafina babiza unomakhemesti Ncedo emveni ngoba bamdubula babiza ubulelwa Ncedo naye bafika nabo bamdubula banyuka badlula baya ngaphezulu katyela kulo mzi waseKapa ngaphezulu bafika badubula phana uTromnca futhi phana futhi nobhuti. Ukanti uBusisiwe Ncedo yena ugagana nokufa eKapa nabahlobo bakhe abathathu bephuma kwintlanganiso yamalungiselelo alomngcwabo. Thina sifike xa iphuma imeeting noba after a while sava ngezithonga ngaphandle. Uva kwezithonga ngaphandle abafana baqale ngolesithathu ngomgqibelo. Akhona abantu befika pha kukho abantwana bangamantombi bodwa bazama ukhaba umnyango zaye bakwazi ungena. Abantwana baphuma ecaleni andana baphuma ifestire but baphuma ecaleni bancedwa umuntu okwesinye istrato wabafaka emotweni wababalekisa ebasa kwifriend yam. Kwanyanzeleka siphume kwindawo sesikuzo ngobusuku sibaleke siye pha kuba babengekho safe and ngoku lamfana wabanceda bathathu wabalekisela kwifriend le yam. And then ke ngoku sabona aba bantu all over akho safe. Ikomkhulu lithi asisiganeko sokuqala esi apha kuTsolo. Ayisosehlo sokuqala okokuba amalungu osapho olunye abulawe ngeminenye. Kungekudala ike yakhona lonto kusapho lwakwaTshetshha kwilali ekuthiwa kukuMajaba kuJengce. Sabe siyaqala ukuyibona into yokubhubha kwabantu bosapho lunye ngeminenye. Iyaphinda ke ngoku andingeyidibanisi ke ndithi isenzo esi siyadibana kodwa ndingayithetha into ethi iyaxhalabisa kuthi thina njengeenkokheli zemveli nasebantwini. Kuzo zozibini iziganeko athetha ngazo uNkosi Bakhanyisele kuquka nesi sakwaNcedo akukabikho mntu ubanjiweyo kodwa amapolisa aqinisekisile ukuba ingalo ende yomthetho ibakhangela naphantsi kwezicithi abenzi bobubi.
Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguntsiki Noyiya Empoza kuTsolo. Umkomishinala wamapolisa kuzwelonke uNjengele Fani Masimula wongeze amapolisa ngama300 kwiphondo laKwaZulu-Natal. Lityeli lesihlanu ngoku kusongezwa amapolisa kweli phondo kusukela kwinyanga iphelileyo. uNjengele Masimula uthi injongo yokongezwa kwala mapolisa kugcina ucwangco kweli phondo. Umkomishinala wamapolisa kuzwelonke uNjengele Fani Masimula uthi ukutyalwa kwakhona kwamanye amapolisa KwaZulu-Natal kungenxa yolwaphulomthetho oluqatseleyo. The reason why we are deploying, as I said, in terms of our intelligence on the ground, it is not stable. So we are reinforcing. We are not politically, but we do pick up that the province is not stable. So hence we are deploying to make sure that we are there, so that whenever there might be people that start to doing anything, we are ready to can act. uNjengele Masimula uthi ukongezwa kwamapolisa KwaZulu-Natal akunanto yokwenza nezopolitiko. It is just there to make sure that we keep peace and stability in the province. Well, that arena of politics, I don't enter there, but I believe South Africa is a constitutional democracy. Anybody who is not satisfied with anything, there are legal avenues where you can put cases forward. Ngamapolisa ngama300 aseletyalwe kwiphondo laKwaZulu-Natal ukuzakuthi kangoku. Umphathiswa kwiofisi yobumongameli uKhumbudzo Ntshabeni uthi onke amalungiselelo ahamba kakuhle kumsitho wokufungiswa ngokusesikweni kamongameli onyuliweyo umnumzana uCyril Ramaphosa nokuzabanjwa ngoLwesithathu kwizakhiwo zomdibaniso ePitoli. Ngokomgaqo-siseko weli, umongameli onyuliweyo umnumzana uCyril Ramaphosa unentsuku nje ezintlanu phambi kokuba afungiswe ngokusesikweni njengomongameli weli. Umphathiswa kwiofisi kamongameli uKhumbudzo Ntshabeni uthi eli likulungele ukusingatha lo msitho. The president-elect will be sworn in by the Chief Justice of the Republic of South Africa, Justice Raymond Zondo, and he will take an oath of affirmation, which text is included in Schedule 2 of our Constitution. The ceremony will be staged in the Union Buildings Amphitheatre and its South Lawns. The amphitheatre will host the national and foreign dignitaries, including heads of state and government. Preparations have been made for South Africans to participate in the inauguration ceremony from the Union Buildings South Lawns. Lo msitho uzakubanjelwa kwizakhiwo zomdibaniso ePitoli ngoLwesithathu kwaye uzakuzinyaswa ziingcungcu nezithwalandwe zeli neziphuma kumazwe angaphandle. A large number of the invitations have gone to heads of state of the SADC region, Central and East Africa, as well as all the chairpersons of the regional economic bodies, and of course the chairperson of the African Union Commission, the president of the Pan-African Parliament. So those would be the invited guests. Umphathiswa wamapolisa umnumzana uBheki Cele uthembisa ngocwangco nokhuseleko loluqilima. If you look at the history coming for the 19th, there were issues that many of South Africans thought things would not happen accordingly. There were some few threats of the elections not taking place. There were some few threats where the announcement would not be made. There were some few threats when the parliament would not sit yesterday, and all those things happened accordingly and planned. This one also will happen accordingly as planned, and all other things that might be there to threaten, if there are not joints. We're working on those things, very much satisfied, everything in order. Come the 19th, the president will be inaugurated. Lo msitho uza emva kokunyulwa kukamnumzana uCyril Ramaphosa njengomongameli weli eParlamente izolo. Namhlanje iANC ibambe indibano nonondaba evuyisana namalungu amatsha eParlamente ekwachaza neenjongo zayo zorhulumente wobumbano.
Unobhala jikelele we-ANC uFikile Mbalula kulandela ukuhlala okokuqala kwepalamente izolo uthe ukonyulwa kwakhona njengomongameli welizwe kamongameli Cyril Ramaphosa kubonise mhlophe ukuba abantu banelunda ngobunkokheli bakhe. This overwhelming support for the President Ramaphosa represents a vote of confidence in the resilience and stability of our democracy. The ANC congratulates Comrade Matamela Cyril Ramaphosa on his election as President of the Republic. Uhlabele Mgama evuyisana namalungu eParlamente amatsha onyuliweyo ukwathe banethemba ukuba aza kuzibamba ziqine asebenze ngobuchule nangokukhuthala. The ANC congratulates Comrade Thokoti Diza on the election as the Speaker of the National Assembly, Comrade Refile Mtsweni Tsipani as Chairperson of the National Council of Provinces, and Dr. Annelie Lotriat as the Deputy Speaker. We are confident that they will perform their duties capably and diligently. Okambalula uthe siqithile isigaba esinzima ngoku lixesha lokunika ingqwalasela kurhulumente womanyano lwelizwe xebe i-Government of National Unity yaye oko akuzukuba lula njengoko abantu belindele ukubona ukuba i-ANC ibhinqe ngantoni na. iJacob Zuma Foundation inqinile ukuba ngokwenene akasekho emhlabeni wayesakuba ngusihlalo webhodi kwi-SAA unkosikazi uDudu Myeni. Umyeni usweleke eneminyaka engama-60. Ngomso uMzantsi Afrika uqaphela usuku lomhla we-16 kuJuni nokwisikhumbuzo soqhankqalazo labafundi baka-1976 kodwa abantu abaninzi banemibuzo ngophuhliso lwelizwe. uSeth Mazibuko wayelelona lungu lincinane lombutho wabafundi boMzantsi Afrika nowawukhokhela umngcelele nalapho abafundi bebengahambisani kwaphela nokufundiswa ngolwimi lwe-Afrikaans ezikolweni. Kwaye olu lwaluluphawu lokulwela inkululeko yeli ukanti umnumzana uSeth Mazibuko uthi ayikabikho inkululeko kweli lizwe. Let's not deceive ourselves and think it's Uhuru. It's not yet Uhuru. I'm just happy that we are entering yet another phase in our struggle, and that phase is a phase of a fresh government and a fresh perspective of government, and where tensions are very high, and where people of South Africa loudly said, you are going to now listen to us, not yourselves. Abahlali baseSoweto bavakalise izimvo zabo ngesimo senhlalo kule lokishi batsho becebisa ngezinto ezingenziwa kweli lizwe ngurhulumente. What I see is lacking within our schools extramural curriculums, like after school programs, like when our children leave school, like your chess, your Scrabble, like if that could be improved, I feel like it could make our community a better place, you know. I was born here, and a lot of things I've seen that have happened, and it's quite good. You know, we are seeing progress. Crime is one of the biggest concerns, especially drugs in our community. So I believe so. If ever we could just work towards the drug units and so forth, and the security clusters like our big brothers, Comrade Mafahleng, that is helping us to fight certain situations. I think most of the youth of today can be okay. Ngomso, uMzantsi Afrika uza kuqaphela usuku lweJune 16, abantu nabo baza kuqaphela olusuku ngendlela ezahlukeneyo. Masiphosa amehlo kwimozulu nesiphathelwe nguThabile Makhaphela. Inene uqalele futhi kwavokotheka sithe apho kwidesika yendaba ndiyakubulisa nababukele ekhaya ndiphomkele bethula kwelam kaloku iqonga elikhulu lele mozulu. Mna ke ndikuThabile Makhaphela uMamthembu. Nantsi kaloku imozulu. Sivule bukela ngokujonga ukuba kaloku ingqondo yethu kaloku iyavula nemimoya nazo zonke nje iziganeko zemozulu zakutshanje. Sabona phaa kumbindi futhi phaya kooPriska ngo-9 degrees phaya ekuseni futhi beqhube nosuku qabaqaba nje ngamafu kakhulu phaya ebusuku futhi ngo-24 degrees. Wena ubuhlala phaa kunehlala ku-Appington eziphela futhi phaya ekuseni futhi uvuswa ku-11 degrees lihlambe kamandi kodwa ilanga phaya ku-25 degrees. Kwaqonda phantsi naphezulu phaya eMpuma Koloni ndayohlala phaa lubukele eBurgersdorp ekuseni kuyabanda futhi ngala 3 degrees. Bayivale imini kuyabanda ngenkwankca yomoya phaya esishubile nje likhathwa sisithoba.
baphila kanje phaya ephondo lase-Free State phangomso futhi sasolberg neziphaluka kuyabandanyana phaya ekuseni futhi ngesasithandathu balivala kamnandi usuku futhi lihlaba umhlaba izulu ku-20 degrees. Nansi bethu libozulu yasephondweni laseNtshona Koloni ngomso kwaFred Ndali phaya ekuseni futhi phola kamandi lamuzi futhi yanqoba kamandi futhi ngelashumi nje likhathwa sesine bayayisonga imini futhi kusebekele kakhulu phaya ebusuku ku-29 degrees. Benjeje phaya ephondweni laseNorthern Cape ngomso indawo esiphakwe impuma yalomandla Kurumani umzekelo phaya ekuseni futhi ngesithandathu bayayisonga imini futhi qaba kwakhona futhi ngamafu kakhulu phaya ku-21 degrees. Nansi kaloku imozulu ubukele phaya ephondweni lase-Northwest ngomso Tosca phaya umzekelo futhi kuyabanda ekuseni bevuka ngesasihlanu balusuku usuku kamandi futhi ngelanga limiyori kakhulu phaya nge-29. Apho sikhoyo bethu kuse-Gauteng province abazantsi waliphondo lonke beko phaya iMaqongo phaya ngo-1 phaya ekuseni futhi beyisonga imini phaya koVereniging phaya ngo-21 degrees kuyabanda eSpring phaya ekuseni futhi eSpring ku-7. Phaya ke iphondo laseLimpopo ngomso komusila phaya ekuseni futhi lihle lizolile kamandi futhi izulu phaya ngo-25 degrees naphaya koThoyandou ekuseni bevuka ngo-12 balale ku-25 degrees. Sehle njalo ubukele khaya sonke phaya ephondweni laseMpumalanga ngomso koSikhukhuza umzekelo phaya ngala-5 degrees ekuseni beyisonga imini kamandi phaya eMbombela ku-22 degrees. Bethule khaya ndivule kalo nami ndivale ndiyisonga kamandi imozulu futhi ba ngephondo laKwaZulu Natal ko-Lady Smith phaya umzekelo ekuseni bavuka kahle ndoko futhi ngelashumi likhathwa sesine amathonsi emvula ka-26 degrees. Phela boke bethula imozulu apha kwami mna ndithanda kangaka xesha lemiyole. Bukeli ngawafumana lamanqaku namanye kwiqonga lethu le-YouTube @Indaba Zethu 163. Ukanti mbukeli sinishiya nemifanekiso yomsitho wemfashoni nobubanjelwe eMahikeng eMntla-Ntshona nalapho kuphawulwa ingxaki ejongene nelizwe yokuxhatshazwa ngokwesini kwakunye nokubulawa kwabasetyhini ngamaqabane abo. Kamnandi mawethu.